człowiek narzekał na swoje życie. Tak, takich narzekających też można było wyznaczyć wśród nas. Narzekał na swoje życie, że tak mu ciężko. I ten krzyż, który dostał od Boga do niesienia, jest taki ciężki. Poproszę Cię na chwilę. O, załóż ten krzyż w ten sposób. Trzymaj go dla mnie. Taki ciężki, trudno mu go było nieść. Aż pewnej nocy przyśniło mu się, że przyszedł do niego anioł stróż i mówi: chodź ze mną, coś ci pokażę. A krzyżyk trzymacie w rękach. Swoje krzyżyk trzymacie w rękach. Trzymajcie swoje krzyżyk. I siadamy. To jest przyczepnika. Droga krzyżowa. Pan Jezus też niósł krzyż. Ludzie często przed krzyżem uciekają. Przy czwartej stacji potem poproszę o zmianę następna pójścia przyjdzie. Na ziemię żyzną zeszły, wyrosły i wydały plon. 30-krotny, 60-krotny i 100-krotny. I dodał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Padło ostatnie ziarna? Właśnie, na ziemię żyzną. Ktoś tutaj od początku wołał, że ziarno, żeby wyrosło pod ziemię. Jezu, jesteś bohaterem, gwiazdą